Le feu qui ne s'éteint jamais. Sous les lumières brûlantes d'Anfield, un jeune homme aux yeux ardents faisait trembler les filets. Son nom, Diogo Jota. Né à Porto, nourri au béton rugueux des terrains portugais, il rêvait déjà plus grand que ses propres pas. Ses crampons mordèrent la terre avec la faim des conquérants. On disait de lui qu'il n'était pas seulement rapide, mais inarrêtable. À Passos de Ferreira, il allumait déjà des étincelles, assez pour que l'Atlético Madrid le réclame. Mais le destin l'envoya d'abord au FC Porto, puis dans la jungle anglaise, où il devint l'arme secrète de Wolverhampton. Il n'y avait dans ses courses ni peur ni doute, seulement cette rage tranquille qui forge les tueurs de surface. Puis vint Liverpool, un transfert à prix d'or, et sur la pelouse rouge, il explosa, but après but, cri après cri. Comme un feu sous la pluie anglaise. Klopp le regardait comme on regarde un diamant brut. Jota pressait, marquait, déroutait. Il devenait l'ombre qui plane dans la surface, le visage que redoutaient les défenses. Son histoire s'étendait au-delà du rectangle vert. Champion de FIFA, streamer reconnu, il jonglait entre les stades et l'écran. Comme s'il avait deux vies. Mais aucune gloire, aucun record ne pouvait prévoir la nuit qui l'attendait. Un soir de juillet 2025, sur une route d'Espagne, le grondement d'un moteur s'est transformé en hurlement. Une Lamborghini s'est déchirée contre l'asphalte. Les flammes ont dévoré l'habitacle. Diogo Jota avait 28 ans, et son frère André, avec lui, a aussi disparu dans le feu. Dans les travées d'Anfield, les chants se sont tus. Les drapeaux rouges sont restés figés, lourds de chagrin. Klopp a baissé la tête, et dans tout le Portugal on a pleuré ce gamin devenu géant. Parti trop tôt, Diogo Jota laisse derrière lui plus que des buts. Il laisse un vide, celui que seul un joueur rare peut creuser dans les cœurs. Un feu qu'aucune nuit ne pourra vraiment éteindre.